prasarong oray poroy ang itong furu Di prasarong oray poroy ang itong furu Tumsaklay na bagay korang rekha Bubagra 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 Di prasarong oray poroy ang itong furu Di prasarong oray poroy ang itong furu Chungno socha na bagay korang rekha Bubagra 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 Didinita ta ta didinita Didinita ta ta didinita Didinita ta ta didinita Didinita ta ta didinita Niniani bagai mukti khiklayai thanchani halogo halok majui Niniani bagai mukti khiklayai Thanchani halogo halong manjui Kaklabui kire khogi tongo nini ani bagai Bubagra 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 chini kokong thon belakan hambai kena chini joton saimano chini haste otorma eba tipra haste ni chini joto lukrok kena chini bubagrani thanchan khorang no chung joto yasagai je paithang chobak kuplai na bagai chung joto lukrok tiarang jak chung tina asta bolo chini joto jagani youtube phaiai tini chimi samung chenglai tonglai kya baksa flag kaile baksa ba joto chini samung rok tini chimi chenglai tongo kena o chini bubagrani je one last pen je choba chengmani kena bisingono जों कन्टिन्यू थांसिनाय अमर चिनि पाइथिंनि चबा जे चबानि बिसिति बुबाग्रा चनो चिनि हा चिनि सासन चिनि हा चिनि अधिकार सामना बगे थांगै दंगो गेट तिबलन चबानि बगे खनाते फरम कटका चिनि सारा वाल अफ फुरुंदिनाय जेदा चिनि पिपर्सन थानजन फान तामनो हिन आवन बगे जों जतो तियारं लाइजाक आवन बगे खना जतो काम करंखाय फाइलाइजादि जतो चिनि लुक्रक चिनि बुबाग्रानि सामप्लिव तंगो जों चबा खायै chini je mukum je kemajak tongmani chin tongthai kokthai chathai nokthai bebak tongmani chini bubagra chino haina hai chino tirogiri pinai beni bisutei chung salja o hani basaini sinjak pinai awon bagai chung joto lukrona chung khabe lamsugo kana norok joto kaham gurga phai kaham gurga tirok hamana deklei khorosai tei khoroksana beleke chuba chu bisutei nok phai le amai